Azul fell-awen, srid seg At Leqṣer, ass-agi seg tfaska n tmedyazt n tmaziɣt deg teẓrigt tis snat. Acḥal yecbeḥ mi ara d-mlileɣ irgazen akka lɛali, i ttqadareɣ aṭas, aṭas. Aḥsen Maric d yiwen issnem akkit. Azul fell-ak a Mass. Azul, weltma, ad kem-iḥrez Rebbi. Ula d nekk d iseɣ d ameqqran imi ɛawdeɣ mlaleɣ-kem-id, cfiɣ mlaleɣ-kem-id di Lemṣella. Tikkelt-agi aql-aɣ deg At Leqṣer, daɣen d yiwet n temnaḍt i ḥemmleɣ, uɣur i d-ttruḥuɣ yal mi ara tili akkagi une activité culturelle, u tikwal ttruḥuɣ ttẓerreɣ leḥbab-iw, Massi d wiyaḍ irkelli. D ayen yessefraḥen. Tikkelt-agi aql-aɣ nusa-d dɣa ilmend n tfaska-agi n tmedyazt akked rreḥba-agi n yedlisen. Mlaleɣ-d aṭas n yimyura, mlaleɣ-d aṭas n yimedyazen, llan wid i d-yessizrigen tiktabin, u mazal ad d-ttawḍen wiyaḍ. D yiwen n leqdic ara idumen ɣef 4 ayyam. Deg-i ara d-nesfaydi aṭas, deg-i ara d-nejmeɛ aṭas, u d ayen ara yefken afud i wid akk yettarun, i wid akk yessefruyen. Nekk daɣen d yiwet n tegnit tameqqrant, imi daɣen ad d-mlileɣ imedyazen ara d-ɛerḍeɣ, umi ara fkeɣ tinnubga ɣer tedwilt-inu n tmedyazt di Berbère Télévision. Ayagi yetteg-aɣ-id afud. Yal mi ara nsell akkagi yella leqdic, s lferḥ i d-nettruḥu, u s lferḥ i ɣ-d-ttmagaren. D ayen i ɣ-irennun lebɣi akken ad naẓet ɣer zdat. D ayen icebḥen aṭas, ad ɣ-d-tawiḍ akka albaɛḍ n yisefra-ik a Mass? S lferḥ d ameqqran, dɣa asefru-agi d asefru i xedmeɣ ɣef tmeṭṭut taqbaylit. Akka am kemmini. Tanemmirt. Alors, wagi asefru-agi qqareɣ-as Tawizet. Tawizet gar twiztin yak d tawizet kan. Deg umekkan wayeḍ-nni cciɛa-s d ayen irnan, akken ula d tiqcicin ɛzel-itt-id ad ak-d-tban. Cebḥent akk tidrin deg uɛerqub n yirden, ala tin akken yettleɣwin ur yelli i tt-iɛemren, akken ula ɣer tlawin sikked kan tin iṛeznen. Lfeṭṭa yak d lfeṭṭa d ssɛaya i tin tt-ikesben, trennu-d ula d lḥeṭṭa i tin akken ara tt-yelsen, tafzimt trennu ccedda i tin i tt-id-iɛellqen. Ddheb isem-is ddheb, iban meqqer uzal-is. Acḥal fell-as i yecɣeb tislit izad lkar-is. Anwa, anwa wa ur tɛeǧǧeb mi tebges tiwiztin-is? Tilawin ma nejmaɛet ciṭ yella aṭas yerna. Tismin-nni ma d-ḥeḍrent gellunt-d s lexṣara. Kečč si gar-asent xtir tin ur d-nenna. Tin yettmeyyizen xtir yeɣleb-it sell i d-teqqar. Aɛdaw ur s-yezmir, aḥbib tezga tquder, ur tessin ismir, di lehna tezga tedder. Mi yexleq Rebbi lɛebd-is, yeẓra amek i t-yexleq, sin imeẓẓaɣ d lḥeqq-is, ma d imi yiwen i s-ilaq, deg waya yefra ccɣel-is, amdan ilaq ad ifaq, deg waya yefra ccɣel-is, amdan ilaq ad ifaq. D agerruj, ad ak-yeɛfu Rebbi, ncallah. Mass Ḥsen Maric, cukkeɣ akka tessnem-t akkit. Wid ur t-nessin ara, ad wen-d-iniɣ aṭas i wen-iruḥen, d agerruj, d tamkarḍit n teqbaylit. Awal n taggara, Mass? Tanemmirt-im, i kemmini. Kemmi ttqadareɣ-kem mliḥ, u ḥemmleɣ leqdic-inem. Ẓer belli aṭas, aṭas i txedmeḍ i teqbaylit, u ẓriɣ mazal ad txedmeḍ. Neḥwaǧ aṭas, aṭas, aṭas n tlawin neɣ n teḥdayin am kemmini, axaṭer taqbaylit-nneɣ teḥwaǧ-aɣ irkel, argaz tameṭṭut. D tidet, ad k-yeɛfu Rebbi, meẓẓi meqqer, argaz tameṭṭut, teḥwaǧ-aɣ irkel teqbaylit, skud mazal irgazen d tlawin yessawalen, yettnawalen taqbaylit, idles-nneɣ mazal ad yeǧǧuǧǧeg. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt.